Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлауанатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Тобыль Тальыстан йапхьараква 2022 наука-практика конференция акӏвшатӏ. Зыхьыз хъара йзыргаз, зпсадгьыл ахъаз зхъа ймайгьдзаз афырква дыруазаджвыпӏ Гвымкыт апа цӏабыргы, орден Славы хстепеньгьи змаз Бежан Кьарим. Ареспублика чмазагӏвтара апны Россия наука академия ахьыз ахъыта нейрохирургияла медицина конференция акӏвшатӏ. Йагӏвсыз ахаша База район Албыргӏан кыт акультура тдзы апны Тобыль Тальыстан йапхьараква 2022 наука-практика конференция акӏвшатӏ. Аконференция анхара йалан афилология, лингвистика, турыхи этнографии рырхъвыхыгӏвчва, абаза бызшвала арыпхьагӏвчва. Йара ауаса ари аконференция анхара йалан Абаза муниципал район администрация ахъада йапхъахауа йтарагылагӏв Агырба Рашид, Къарча-Черкес Республика арыпхьарали наукали аминистр лтарагылагӏв Бекежева Фатима, апрофессор Пӏаз Сергей, Алашара уагӏахъа адкӏылара Черкес хъвшара аунашвачпагӏв Мыква Мурат. Декабрь ацӏыхъваквакӏ рапш хӏапхьага шӏыц абаза литература йжвабахауа классикаква рыхъаз йгӏацӏцӏра атахъыпӏ. Йгьи ауаъа йалалтӏ атеория йауата уыс тшытквакӏ. Ауат зымгӏва йадызкӏылуата йаъу аквчважва хъада ауи абаза уыс алацӏаща ахабзаква, ауат шщаквгылу. Ауи хӏатырла ари Тобыль Тольыстан йапхьараква рпны абаза бызшвала, абаза литература зырцауа арыпхьагӏвчва зымгӏвагьи тшгӏазыркӏкӏитӏ. Ауи агӏвыра, ауи апхьага йалашваз, ауат рыцӏа йгӏаргвынгӏвныс ахъаз, рыцӏа йырзымайраханыс ахъаз йахьчӏва хӏкыт ауи хӏалачважвуштӏ. Мастер-класс хӏва ахьырцӏатӏ абаза уысара алацӏаща ахабзаква йырзынархата. Асквш 2014 йгӏашӏарышвта йакӏвдыршауа арат апхьараква йахъвыкӏта афестиваль апхъала алацӏарала, уысахӏварала йгьи олимпиада гӏазцӏазкӏуаз абаза бызшвала йакӏвшаз анкъвакъвраква ргӏарбараква гӏархӏвахтӏ. Бзита тшгӏазырбаз апхьагӏвчви ауат зрыхӏазырыз рарыпхьагӏвчви ахӏвахӏвра швъакви асогӏакви рквнадыргатӏ. Хвысквшахауата салалитӏ, швабыж йсгвапхитӏ, йауахӏварыквын хӏуагӏа ршӏалахӏвара гӏащтӏнахитӏ. Сара швабыж бзи йызбитӏ, йгьи рыцӏа йсгвапхауата йсымам Мыхц Кьарим, ауи йуыса «Абазашта». Суыса ахьыз «Абазашта», ахьызла йшгӏаугвынгӏвуа «Абазашта» ахъазла ласцӏатӏ, бзи шызбауа сара сшабазу, йабазара шабгу йыбызшва бзи йшибара атахъу акӏвпӏ сгӏазлачважваз суыса апны. Аконференция апны абызшва рхъвыхыгӏвчва йгьи абаза бызшвала арыпхьагӏвчва йдрыхӏазырыз адокладква йгӏарыпхьатӏ. Азцӏгӏара зларымаз ауысквала азаджв-азаджв тшйыцагӏвыршатӏ. Щыбжьанымщтахь аконференция анхара Албыргӏан кыт апхьарта апны хгвыпта йагӏвшаз асекцияква рынхара джвыквырцӏахтӏ. Уахьчӏвала абаза бызшва баргвырата йзынйауа йгьи арыпхьара методика архъвыхра йазынархаз ауысква йаквчважватӏ. Для преподавателей родных языков и литератур обмен опытом — это не сразу всё бывает, но есть всё равно, что брать, что узнать, что перенять и так далее. Это нужное мероприятие. Ансисквша йакӏвдыршауа Тобыль Тольыстан йыхьыз зхъу архъвыхра конференцияква абызшва, акультура, литература ргӏахчари ртшауацӏнарыхри апны ралацӏара швабыжта йдупӏ. Хуна Фатима, Ламхъва Альбина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Уачӏвы, декабрь 10, Россияла абашта афырква йрымшта йщаквгылапӏ. Ауи агвыргъьахъв йгӏанарбитӏ йхӏаракӏу аршхъвагаква йрынкъвгагӏву ауагӏа акъральыгӏва йгьи ажвлара чӏахӏрата йырзырчпауа ацӏолара. Абазаква зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рсатыр йалапхьадзазтӏхӏва, рыцӏа йдуу ауагӏахъаква йгӏархьымшвауата зыхьыз хъара йзыргаз, зпсадгьыл ахъаз зхъа йамайгьдзыз афырква хӏщардапӏ. Ауат дрыуазаджвыпӏ Гвым кыт апа цӏабыргы Бежан Кьарим. Абашта айсра ду аветеран, орден Славы ахстепеньгьи змаз Бежан Кьарим Гвым кыт дгӏатадритӏ, йара араъа дгӏадзынгылтӏ. Айсра Квайчӏвара ангӏацӏсы Бежан Кьарим бронь ззырхӏвауа айсра дызладмырцуш ашвъа йыман. Ауаса ауи айбащраква дрыламылуата гӏвынакӏла дгӏанхарныс гьйылымшатӏ. Асквш 1942-хуз агӏан йара-йара дахӏван афронт дпшдзалтӏ. Кьарим Сталинград угӏалагата Прагадза зурахаз айсра мгӏва гӏамидатӏ. Йызнымкӏва дырхвытӏ, ауаса йхъацӏари йпсадгьыл йазйымаз абзибари къару гӏайыртуан. Тшпщамгӏва йымамкӏва афронт дпшцӏалхуанта чӏвырхъа-чӏвырхъа агъа дшамальсызхуш, дштхъуш апшта йылшауа зымгӏва йчпун. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ йылшаз шмачӏым: дминомётчикта Сталинград апны агъа дипшӏагылан. Сталинград апны йхвхаз Кьарим дангӏащаквгылх йырхъв аныз Курск ахькӏьала дырщтитӏ. Айбащракӏ акӏвшауата взвод командир дщхатӏ. Ауи агӏан Бежан Кьарим аунашвачпара йара йнайахвын анамыцаквала йкӏвыршахаз авзвод гӏадырхвитхтӏ. Курская дуга апынгьи йгӏайыквшватӏ ауи, ахвыртаква хын-пщын, айсра йалгын зыкӏьара госпиталь дыцӏазыршәушта, ауаса дыцӏамшвакӏва йамуашта ахвырта хӏахьаква йыквта, йчважьква йырныркъвата ахвырта ащтаква. Ауаса дхвхахитӏ. Ну, Аллахӏ йгьгӏаймырцӏасызтӏ, айсра цӏыхъвадза йгатӏ, йабджьар дабгазгӏвада дгӏацапахтӏ. Бежан Кьарим унашва зхъайцӏуз арасчётгьи йыцта агъа багъьата йпшӏагылан, йара Одер дзыгӏв йхъысыз рсатыр далан. Бежан Кьаримгьи ауи йапшу айсыгӏвчва зымгӏвагьи ансимшы хъацӏарата йынкъвыргуз ажваламкӏва айгӏайра амш рыцӏа-рыцӏа йаргваныта йачпун. Асолдатквагьи абзазагӏвчвагьи акъраль зымгӏва ззышуаз айгӏайра ахабар Кьарим Прага апны йгӏайхьыдзатӏ. Араъа акӏвпӏ фыррала йырчвыз ауи йайсра мгӏва цӏхъва айауз. Бежан Кьарим орден Славы ахстепенькӏгьи гӏайквнадыргатӏ. Абашта айсра ду аорден йапхъахауа астепень, айачӏва къапщи аорден «За боевые заслуги» медаль, датшагьи ртшхъвага щарда. Ауат дасузлагьи щала йгӏайынхаз ртшхъвагапӏ. СССР афырра хӏва гӏазыртуаз, Герой Советского Союза хӏва зны закӏ учпара атахъын. Ауи закӏы йаквшвауата геройра гӏауртуан. Ари хын йучпара атахъын, уфырра гӏауырбара атахъын хынла. Ауи ахъазла ах слава ауат астепеньква йлыхкваз ауат швабыжта зымгӏва рацкӏыс йыззгӏайыртызгьи дара рыхвгьи йырхьапӏауата, аслава йапхъахауа степень ацӏыхъвадза акӏвпӏ йангӏауыртуа, ахпала йгӏалагитӏта, третья степень, вторая степень, первая степень хӏва. Ауи айсра йалгата араъа дангӏайх акӏвызтынгьи, 45-й год араъа дангӏайх, военком дызшӏитын гӏвымшкӏ-хымшкӏ ахӏа мцӏуата, ауи уже айсра йхаз зымгӏва точка ргылхуата ауи астепень, закӏхуз астепень гӏайыртхаз, ауи зымгӏва рацкӏыс хвду азибауата ауаса йаъан. Орден Славы акавалер Бежан Кьарим Дагӏвыл йпа айсра асквш хьантаква рагӏан йыла щата йыцсыз, къвльайсызгӏата дызташвалакӏгьи дгвыпшката, йгӏвычӏвгӏвысагӏа дута, йуагӏа дрызцӏабыргта мамыр бзазара дазгӏахъынхӏвхтӏ. Джьгарта ажвлара ауысква дрылан. Асквш 1988-хауа агӏан айгӏайра гвыргъьахъв мшзаджвыкӏ ахӏа атахъыхымкӏва абзазара далдзтӏ. Бежан Кьарим Дагӏвыл йпа йыхьыз атурых йгӏалахатӏ. Ауи йфырра, йхъацӏара, йхӏаль анадзара ужвыгьи щардала йгӏадзынгылу абанпараква рыхъаз йшвапхазлуштӏ. Ауи акӏвпӏ ахъмаштылра къару шаъу. Ареспублика чмазагӏвтара апны Россия анаука академия ахьызла нейрохирургия нархара зъачӏвагӏу амедицина анхагӏвчва злаз аконференция акӏвшатӏ. Къарча-Черкес Республикагьи Лагъь Кавказ ареспубликаква йрапшта анейрохирургква айсра апны йгӏаншауа ахвыртаква райъазара йъазырбжьуз шӏыпӏахатӏ. Хӏреспублика апны йапхъахауата анейрохирургква рконференция акӏвшатӏ. Ауи адызгалыз Россия йгьи Къарча-Черкес згӏвадарахчарала рминистерстваква ракӏвпӏ. Ари йапшу анйараква апхъала хӏокруг йапшым ашӏыпӏаква рпны йакӏвшахьан. Эта идея прорабатывалась с нами вместе с академиком Крыловым Владимиром Викторовичем, главным нейрохирургом России. Ари аконференция адгалра апны дгӏахӏцхърагӏатӏ Россияла нейрохирург хъада аакадемик Крылов Вадим Виктор йпа. Сквшбжакӏ аъара тшазхӏрыхӏазыртӏ. Ауи йаццыкӏтӏ хӏреспублика ахъатагьи. Абар уахьчӏва Лагъь Кавказла йынхауа анейрохирургква тшазыркӏкӏытӏ. Хӏрегион ареспублика зымгӏва рпны ари апш конференцияква акӏвшахьатӏ, хӏаргьи ауат хӏгӏархьшвара гьхӏтахъым. Анейрохирургия тшауацӏнарыхра хӏалачважвуштӏ. хӏгӏацӏцӏуштӏ. Ари анархара хӏапхъала йшцуш хӏаквгӏашӏасуаштӏ. Хӏреспублика апны ауи ащата йызту чпачӏву гӏалхӏкӏгӏуштӏ. Аконференция апкъ итата азцӏгӏара щарда йрылапштӏ. Рыцӏа гватра ззалырхыз абджьархысра йгӏалцӏла йыншаз ахвыртаква ушрайъазуш, йгӏагӏвжваз атопхква рхъвашаква шгӏалухуаш йгьи йапшым аудынква йырцӏыхъватшарахата йцӏсыз ахъашыгӏв йазухара атахъу датшагьи щарда. Принципиально важное значение имеет сам факт встречи. Ари йапшу анйараква магӏны ду рымапӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏшӏыпӏаква рпны нейрохирургия нархара тшауацӏнарыхра йацхърагӏау уыспӏ. Ауи хӏреспублика рбзазагӏвчва рыхъазлагьи магӏны ду амапӏ. Йшгӏалыркӏгӏазла, хӏшӏыпӏаква рпны йцӏыхъвахауа сквшква нейрохирургия нархара зымаджьащахъву аъачӏвагӏагӏвчва шӏаква гӏадзынгылитӏ, ауат рпахь мурад пшдзаква адыргылитӏ, ауыжвгӏанчӏви амальква тшрыхьадыргӏвазитӏ. Нейрохирургия за эти годы несколько выросла. Йгӏауахвырквын, нейрохирургия нархара йцӏыхъвахауа азаман бзита тшауацӏнахитӏ. Уахьчӏвала йхӏчпауа аркъьара квпшыраквагьи анхараквагьи рыцӏа-рыцӏа йщардахитӏ. Абзазагӏвчва цхърагӏара зладхӏрадзу ахӏамальква йрылахӏитӏ. Уахьчӏвала айъазагӏвчва рпахь йгылу амурад хъада СКФО ареспубликаква рпны нейрохирургия нархара анадзара рыцӏагьи йщтӏыхра акӏвпӏ. Ауи агӏан абзазагӏвчвагьи айсра йпшцӏу ачкӏвынчвагьи йыззыбжу медицина цхърагӏара ласыта йрадзуштӏ. Темыр Альбина, Джанкёзов Мурат, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. 5-8-5 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотые серьги с бриллиантами и изумрудами всего от 10 680 рублей. Лучший момент сейчас. 5-8-5 золотой. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Лёша практически сразу пошёл в военкомат, потому что понимает, это важная задача — защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтёрские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало ещё больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребёнка в рамках национального проекта «Демография». Мы открываем свои лица, чтобы вы открыли нам своё сердце. Узнайте подробнее истории женщин, живущих с ВИЧ, на womanplus.info. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканнарны къурулусу басланакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква рыъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, а информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Аныкъвадыкъваква рымш йадахӏвата Черкесск апны зызгӏвадарала зылшараква хъарысу асабиква рыхъазла аквта гӏахъыртӏытӏ. Апхьарта-интернат йакӏвшаз агвыргъьахъв йгӏадрайгватӏ асасчвагьи. Марат апхьарта-интернат апны йгӏахътӏхаз аквта апны гӏвымзкӏ цӏуата дапхьитӏ. Ахӏбачва ауи йапшу йазалху асабиква рыдынхалра апны ари апш лшара ъарнатыз швабыж йайгвыргъьитӏ. Каждому нужно иметь индивидуальный подход, потому что требует это сама психология ребёнка. В процессе работы, в процессе общения мы уже понимаем, чего им надо от нас, и мы чего хотим, получаем. Иногда, конечно же. Арчӏаджьараква рымщтахь сентябрь йазакӏ уагӏалагата ари аквта хӏреспублика арайонквала асабиква дрыпхьауа йалагатӏ. Сабиквакӏ анабачва йапхъахауа амшква уагӏалагата йгӏардуан араъа. Сабиквакӏ йащцара ахъазла рыцӏа заман щарда ртахъын. Апедагогква рпахь хачӏвхъадатагьи йгылу асабиква талант шрылу, щарда шырзахъвдахъвыцӏуа йшырзычпауа дырдырра акӏвапӏ. Вы знаете, мы не ожидали, что будет такой большой наплыв именно детей с ограниченными возможностями здоровья. На сегодняшний день у нас их 70 детей. Идёт социальная помощь, логопедическая помощь, дефектологическая помощь. У нас есть кабинет ЛФК, психологическая помощь и обычная учебная программа. У нас есть именно столярная мастерская для мальчиков, у нас есть швейная мастерская для девочек. У нас также есть кабинет социально-бытового обслуживания для детей, чтобы они адаптировались вот в нынешних условиях. Аныкъвадыкъваква рымш йаквдыршвата йадыргалаз агвыргъьахъв ари аквта апхьагӏвчви ауат ррыпхьагӏвчви йрызгӏайтӏ йапшым агӏанатӏанкъвгагӏвчва. Дорогие педагоги, дорогие родители, я хочу вас поблагодарить за терпение, заботу и любовь. И то внимание, которое вы дарите нашим, вашим деткам каждый день. Сегодня в этой школе работает команда профессионалов, которая делится своими знаниями, которая делится своей любовью, частичкой своей души. Апедагогкви апхьагӏвчви йапшым ргӏатгараква рыхъазла арчӏвхъвага грамотаква рыквнадыргатӏ. Гербекова Марьям авокалистква ранкъвакъвра апны йгӏалыркӏгӏакваз дыруа заджвыпӏ. Уарадхӏвара ауи лыхъазла бзазарапӏ. Я участвовала в конкурсе в Москве, я выиграла лауреат первой степени. Также я участвовала в Сочи, выиграла гран-при. У неё открытый порок сердца, открытое овальное окошко. У неё врождённый порок сердца, даже можно сказать. И нам врачи когда сказали, ей надо петь и петь и петь для того, чтобы, ну, разрабатывать сердечную мышцу. Нас в 10-м году хотели оперировать. Всерьёз, можно сказать, с 1,5 лет она начала петь дома. Вот. Слова ещё не знала, но она пела, вот какие-то мелодии исполняла. Ари атшан йакӏвшаз агвыргъьахъв асас тлапӏаква рыхъазла концерт рзадыргалтӏ. Зызгӏвадарала зылшараква ахъарысу асабиква йрыквыргӏапста йапшым аргылчӏвква гӏадырбатӏ. Асабиква щарда шырзычпауа гӏадырбатӏ, йхъаду ауат ргӏахътӏра акӏвапӏ. Хъвына Фатима, Мхцы Артур, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Зылшараква хъарысу рымш йадахӏвата йагӏвсыз амчбыжь агӏан «Забота» зхьзу ареспублика саби интернат апны концерт адыргалтӏ. Асабиква ауи йазгӏашыкъта йалалтӏ, алахӏвара пшдзаквала йырчвхатӏ. Слились воедино, как в русле река. 15 сквша йырту Бачаев Ибрагьим йыгӏвзачва чкӏвынква йыцта концерт злалазлушыз агӏарбараква дрыхӏазыртӏ. Ауи йыквлагӏвчва дрыцызларныс, йзаман рыцигарныс швабыж бзи йбитӏ. Йауа ухӏварыквын, араъа дгӏаргвынгӏвитӏ, абжьагӏвчви арыпхьагӏвчви дыззыбжу агватра йыртитӏ. Из любимых занятий люблю поиграть в мяч. Топ сасырныс, шашка схъвмарырныс бзи йызбитӏ. Араъа сапхьауа акӏвымкӏвагьи пшдзата сшыгӏвуашгьи сазырбжьатӏ. Зынла йгьсзаквшвум, ауаса мачӏ-мачӏымца рыцӏа-рыцӏа пшдза сгӏвуа салагитӏ. Аконцерт адгалагӏвчва асабиква зымгӏва хъвдаквцӏаракӏ шрымазлуш, уыскӏ йадкӏылата йшаъазлуш апшта йандыргӏалтӏ. Агвыргъьахъв асасчва асабиква йгьи интернат анхагӏвчва йырзынархата ажвапха щарда рхӏватӏ. Желаю огромной-огромной удачи. Адахӏвраква швзыстахъпӏ, швыла йанакӏвызлакӏгьи агвыргъьахъв ачӏвецква йдрылашаргӏатӏ. Абзирахараква йырзалху заман кӏьыда гьаъам, ауи акӏвпӏта хӏаншвтахъу йанакӏвызлакӏгьи йхӏызшӏышвтла. Агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ Къвбина кыт йауу асабиква йгьи Московский поселок амузыка апхьарта апхьагӏвчва. Ауат йапшым амузыка ъамапсымаква йрыстӏ, уарад рхӏватӏ, йгӏахӏвытӏ. Апхын йазынархаз ашва зымгӏвагьи лахӏвара-пхара гӏарыланацӏатӏ. Ауагӏахъа къвабыз йгӏатырщтуаз амакъымква гвалымста заджвгьи дгьгӏанырмыжьтӏ. Агвыргъьахъв аурала зымгӏвагьи рнашх щтӏыхын, ргвква хътӏын. Аинтернат асабиква напӏасрала аконцерт йалакваз нардасуан. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза район апны Россия асквша рыпхьагӏв 2023 анкъвакъвра амуниципал этап акӏвшатӏ. Арыпхьагӏвчва ръачӏвагӏадырра анадзара ъагӏадырбауа анкъвакъвраква йрыуа закӏыпӏ асквша рыпхьагӏв. Ауи йахачӏвыпӏ арыпхьара анхагӏвчва рсоциал статуси ръачӏвагӏадырри йалархӏара, арыпхьагӏвчва рыршӏыйара нхара хвы аквцӏара, аинновация педагогика гӏахъвыцракви анадзаракви рыквчважвара, йагъьу арыпхьагӏвчва рынхара швапха амдара. Анкъвакъвра йалалцӏ щарда руацӏа арыпхьара йалугьи йчӏву арыпхьагӏвчвагьи. Арайон анкъвакъвра апны лынхаща бзи гӏалырбатӏ йгьи йгӏвбахауа гыларта гӏатылгатӏ Албыргӏан кыт апхьарта хӏисапла арыпхьагӏв Джьджьу Дина. Ауи уахьчӏва хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ. Дина, быщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны бгӏбарныс. Бзихта. Зынла йгӏахӏабхӏвара стахъыпӏ ари анкъвакъвра асквша рыпхьагӏв бызлаз, ауи арайон ауацӏала йакӏвшатӏ, ауаса ауи гӏальаматрата йалата йббайа йгьи арыпхьагӏвчва швыхъазла сабапрата йалазйа? Джьащахъварата йалаз, арыпхьагӏвчваква зымгӏвагьи джьащахъваракӏ рчпарныс ацӏыхъва йтагылан, зымгӏвагьи ачӏвагӏа рпредмет бзирата йгӏатнагауа асабиква йызларыхъвуш гӏадырбун. Са съачӏвагӏала йгӏасахвитӏта математикала ментальная арифметика гӏасрысабапитӏ апхьара сахӏат апны. Асабиква ласыта йшпхьадзауа, напӏыла йшпхьадзауа, абакус хӏва йахьызпӏта счет, ауыла йшпхьадзауа йгьиквауа гӏадырбатӏ. Ауи ментальная арифметика ззырхӏвауала йара грантгьи бадынхалтӏ, йгӏатыбгатӏ, гьама? Ауи джьащахъварата йалайа, апхьара сахӏатква рпынгьи йшпагӏабрысабапуа, йамгӏаныйа ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Йапхъахауата йсхӏвара стахъу, 2018 год агӏан хӏдиректор, апхьарта адиректор Шаева Фатима Картулевна ауи гӏасалхӏвтӏ. Араса программа гӏадырбан дна «Лучше всех» апны. Ауаъа апны асабиква ласыта йпхьадзун лхӏватӏ. Ауи бампшума лхӏватӏ, йбзычпушма лхӏван. Саргьи сымаджьащахъвахатӏ. И Черкесск апны сгӏайуамцара, арыпхьагӏвчва йазрыпхьаквауа асабиква рпны сгӏайуамцара, йъагӏароуа, йшадрыпхьауа, шарбжьызквуз гӏасархӏватӏ. Уадыргӏвана Москва рыпхьагӏвчваква интернетла срачважвауамцара, заказать, ну, аднаква, абакус йгьиква ъарчпуз, апрограммаква йгьиква сзыгӏарщтуамцара Китай акӏвымкӏва, Китай апынгьи арыпхьагӏвчваква гӏасотӏ. Ауат апрограммаква сзыгӏарщтитӏ, асабиква шасрыпхьуаш гӏасгвындыргӏвуа йгьиуамцара пятый класс сабиква гӏасахвтӏ. Ауат йапхъахауата абакус ззырхӏвуз дсырбатӏ, йшпхьадзуз дсырбатӏ. Уадыргӏвана абакусла асабиква дадрапхьадзатӏ. Ауыла тшны гӏабжьа амщтахьла дына абакусква ныхӏхын мачвыла йпхьадзауа йалагатӏ. Ауи Алашара апны йдсырбатӏ. Ари араса йсымапӏ схӏватӏ, ну, асабиква йызлазбжьуш акнигаква йгьиква гьсымамызтӏ. И Алашара грант саларцӏатӏ. Агрант саларцӏан 90 тысяч гӏасыртатӏ. 90 тысяч ангӏасырта асхъан апхьара сахӏат ъасчпушыз акабинет зымгӏва оборудовать сзырчпатӏ. Стенд сзырхвгӏатӏ, акнигаква сзырхвгӏатӏ, абакусква, компьютер, принтер, стол сызладзхъачӏвазлуш акреслогьи зымгӏва сзыгӏрахвтӏ. Ужвы асабиква гӏвгруппакӏта йгӏасахвын ауат срыдынхалитӏ. Асабиква ласыта йпхьадзитӏ, йапхъахауата ужвы абакуспӏ хӏызлапхьауа, йызлапхьадзауа. Ужвы уаныхӏхуаштарыз ацифраква ажвжва хӏва йсхӏвауамцара ауат рчпуштӏ. Уадыргӏвана уже астихотворенияква рхӏвауа йалагуштӏ. Астихотворение рхӏвауамцара апримерква ларцӏуштӏ. Уадыргӏвана уарадква йалагуштӏ, уарад ацырхӏвауамцара. Ауаса мца тшны гӏабжьара асхъан асабиква апхьара сахӏат апны тетрадь использовать гьырчпахуам. Уже рхъала вычислять рчпитӏ. Рхъала вычислять рчпауа цифра дуква йаларцӏитӏ, йалырхитӏ, умножать рчпитӏ. Ауи ауаса йхӏчпауамцара асабиква ОГЭ, ЕГЭ ркӏитӏ. ОГЭ, ЕГЭ ъаркӏуа апны математикала хӏа калькулятор использовать йгьхӏчпум. Ауи акалькулятор атарала асабиква рхъала рыцӏа логическое мышление рхӏвитӏ математикала, ауи рыцӏа развивать йгӏачпитӏ. Джьащахъвапӏ йъабхӏвауа. Дина, ужвы йшгӏадыруала, бара швтгӏачва рпны йгьпхъадзым арыпхьагӏвта йаъу, ауи тӏакӏв рыцӏа йауацӏыхта бхӏызгӏаква гӏашӏасра стахъыпӏ, швапхата йбзалыз ауи ачӏвагӏа гӏалхра апны ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Щта сара йхыгӏвхауата сгӏайтӏ, третье поколение рхӏвитӏ. Сдада, смама, уадыргӏвана сара. Ауат ракӏвымкӏвагьи ужвыгьи Пщмыхва Зауъудин, ауыгьи ашкол апны директоргьи дынхатӏ, учитель биологии хӏвагьи дынхатӏ. Ауи смама длащапӏ. Уадыргӏвана мама лащагьи ауыгьи колледж апны дынхатӏ, датшагьи Пщмахва Зураб хӏва. Ауат ракӏвымкӏвагьи мама лтацачваква Пщмахва Лиля, учитель родного языка хӏва Албыргӏан апны дынхатӏ. Лтаца Пщмахва Салима, ауи учитель английского языка хӏва город Черкесск апны дынхатӏ. Мама лахщахӏба Гвым кыт апны ауаъа учитель русского языка, английского языка хӏвагьи дынхун. Сара йапхъахауата мама лакӏвпӏ дназчпаз. Ауи апхьарта слыцласын сшкӏаралуаз асхъан, асабиква ангӏалайгвыргъьуз асхъан, аурок апхьара сахӏат анхӏылрычпуз асхъан, асабиква апхьара сахӏат ангӏахӏалхӏврыз асхъан, асабиква гвыргъьауа, рылаква гвыргъьауа йанылпшуаз асхъан, хӏпны санцахра асхъан ауи йылчпакваз хӏпны йсчпахлун. Йанакӏвызлакӏгьи учительта срыпхьагӏвхарныс стахъын. Девятый класс сангӏалга асхъан педколледж сыцӏалтӏ. Уыжвгӏандзарагьи сгьйымгӏваджьхтӏ арыпхьагӏвта съацаз. Асабиква ангӏауайгвыргъьауа асхъан, ауат уцӏыхъва йтагыла ари хӏчпушма, ари хӏчпушма анырхӏвара асхъан, уаргьи рыцӏагьи закӏ утахъхитӏ, закӏ учпаныс, асабиква рыцӏа заинтересовать шучпуш апшта, уа урок рыцӏа йшыргвапхуш апшта, шдрыхӏазыруаш апшта ацӏыхъва утагылитӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Абар ари анкъвакъвра бызлаз, ауи арайон ауацӏала йакӏвшазтынгьи анхьанат арыпхьагӏвквагьи рынхащагьи балл апшгьи амам, ауат йгӏадырбазгьи, бара шӏыцра кӏара гӏалбкӏгӏама, рыцӏа йбгвапхайа ауи анкъвакъвра адзакӏвшуз? Анкъвакъвра сахӏатква рпны рыцӏа йсгвапхаз арыпхьагӏвчва аурокква анрыртуаз асхъангьи йсгвапхатӏ. Ауаъа апны арыпхьагӏвчваква зымгӏвагьи рыцӏа интереснакӏ гӏароуныс ацӏыхъва йтагылан. Учитель английского языка йанылчпуз асхъангьи ауаъа апны столетие КЧР использовать йылчпатӏ. Ауаъа апны атдзква йгьиква къральква дгӏарыквчважвауа, хӏа хӏкъраль дгӏаквчважвауа, абаза тдзква шаъаз йгьиква лхӏвун. Учитель технологии йылчпуз дына голубь мира рхӏвитӏ, хӏвыхӏв. Хӏвыхӏв использовать йылчпатӏ, асабиква ауи рчпун. Асабиква прям йгвыргъьауа аурок ргвапхадзауа йгӏачӏвылцӏхтӏ. Сара ауи учитель года съалаз акӏвымкӏвагьи рыцӏагьи йсгвапхан, Москва апны йакӏвшуз апны салалтӏ. Ауаъа апынгьи педагог года 2023 хӏва йакӏвшитӏ. Ауаъа апны аучитель лурокква рыцӏа йшинтереснахуш апшта, вот абари конкурс шхӏчпаз апшта аучительква зымгӏвагьи заинтересовать рчпитӏ. Сара ари учитель года съалаз йсгвапхан, ужвыгьи салалтӏ. Ауаъа апны педагог 2023 апны финал апны сцатӏ. Ауи интернет амальква гӏабрысабапуамца балалума, йшпацауа ауи ауысква? Хӏа, интернет апны сантала асхъан институт Знания хӏва йаъапӏ. Ауаъа апны приглашение сзыгӏарщтитӏ сантала асхъан. Йсзыгӏарщтийын, йапхъахауата банталра асхъан свидетельство гӏабыртитӏ. Уадыргӏвана ба бурокква йбрыхӏазыркваз, би бымаква йгьиква тапцӏитӏтарыз, ауасамцара дара оценивать рчпитӏ бработаква. Ауаъа апны са урок йсчпаз учитель года ачӏвгьи тасцӏатӏ, уадыргӏвана сментальный ачӏвква йгьиква тасцӏан, ауаса диплом финалиста гӏасыртатӏ. Ужвы на призера сцитӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Дина, уахьчӏва бъахӏызгӏайыз, ауыла хӏайчважвара алхӏыргапӏ. Апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын Албыргӏан кыт апхьарта хӏисапла арыпхьагӏв, асквш арыпхьагӏв анкъвакъвра апны Абаза районла йгӏвбахауа гыларта гӏатызгаз Джьджьу Дина. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара 4 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 5 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 3 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 4 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 8 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 4 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.